Tunggi mirol kansi amadi yokasi harabadi ngasigi hingliba mirol asina akanba thabak paikhatuna umang wamang chingpa turel sing kanba amadi yokhatpagi tangai fadaba haibadu oiri singmi tami haiba khaiba togdana umang wamang amadi chingpa turel sing kalhaudrabadi ngasi miyamna isingi awaba mayok nariba amadi lawmi singna kokta khut hapnariba asigi mathakta hena awaba mayok nabata natana tunggi mirol nasu ngasigi mirol bu sungsoi soidana ngakpi bangam loidori Mahosagi khal kaitharakuna nongjugi sang hantharakpaga loinana sabagi sang wangkhalakpadagi hauzik tongan ba mafum kayada miyuiba khunaina mahai marong thabada sijinagadaba isingdi lairadana irujanaba phizu phijamba amadi thaknanaba ising phawba lairaktabagi phibamda lakle oirakliba phibam asiga rabi croft ki dawak laingakna ising pinanaba thabak thaurang kaya paikhatlabasu ising singpham oiriba part amadi turel singda isingi ichel hanthakiba amadi ising singpham laitaba lawfam kayagi lawpu amadi lawsan da law uriba lawmi kayadi awabagi mathakta awaba haibadu oihori matamna kanabu ngaibidabana lawmi singna laingaki thawjal ngaibagi mahutta angamba pangal amadi lawsing puthoktuna law pananaba thaurang paikhatna hori Bisnupur district ki manung chanba tidim lambi paringi mamang thangba oinam khunou lokon da lairiba law pari chamaga yankhairom ising leitabana lawpham khudingmak khoidokpa loiraga tempak leitum ngakta ngai hori adubu chadabadi yadaba madugi mathakta lawpugi phogdam sen pidaba yadaba lawmi kayadi lawdubu panba ngamlabadi haiduna sel tingna khulang nupi kaya nektuna labukta thangjau amadi tok masa sijinaduna phosing kangkhul tawduna phau thahori Sahi asigi oina fau kharadang oirabasu lokpa ngamlabadi haibagi asada kumgi nong suraktuna labuk atuda ising kharatabu lairabadi haibagi asada ahenba senpham puthoktuna law pananaba hotna horibi lawpu nupi amana mahaki lawfam asi lawsanda ubani hojek lawfam asi ising amata laite adubu phaubu panba ngamlabadi haiduna atopa khundagi khulang nupi sing thiraga nongbada lupa chamnga chamnga piraga phausing asi thahanbani sahi asigi oinadi bak yang bahai badu tare haina fongdorakhi Khulang surbi nupi amana ngasi sathariba law ubagi mawong asi thaina ngalingai matamda ipa ipu singna satharamba lau aduni ising leitaba matamda ipa ipu singna lau pathap asi satharami nong hek lakpa matamda phau singna inin phangbaga hogalakpa ngamnanaba lau asi chathabani nong laktragadi upai leite isorgi nongdam ngai batai haiba yauna wafam kaya amasu fongdorakhi Si akhoi gine ising laitarabani na akhoi pampel haraga ju pungul haraga ju boko adu haraga ju dum khangnare lauje hayeng nong laktraga ju khaga nong churokpa matam da ko kangnaling hauba sina akhoi kita oraga ju adum akhoi kharadi dum chaba phangedara na khalaga akhoi smaita guna lingjabane belausi Indian Meteorology Department dagi phangba paugi matung inadi hauzik awang nongpoki state singda nong chubagi chang asi chada kuntragani pan hanthare sabagi changna celsius degree kuntraga taruk tagina kuntragani pan phawba oiri sahi asigi oina March thadagi me phawbagi pre monsoon matamda nong chubagi chang asi millimeter chamnga ga kun oigadabada chahi asigi oina chamaga mari phugo mathoi khak nong sukhi hauzik bharat ki state taraga taret ki sub division lising ama sufna kuntra humdoida ising marik ama fawba phanghanba ngamdabagi fibamda laire hairi oirakliba fibam asina maram oiraga laibak asida day zero haudoktuna yumthong khudingda toti ising piba leptuna cheng amadi kerosene yenbagom yumthong khudingi akakna basangda ising yenbagi thawong sathakhiba adumak oirakpa yana lairi maram aduna kunmathoi suba sahicha asida malemgi oina thengnagadoriba ahum suba lanjau asi isingi lanjauna oigadori Mau cycle kai tharakpana akhoi miyoiba phunaida chobuse teng piri Saiteng singa dugi marakta handak sahi oina kumgi nong matam sana chudabana lawfam kaya manga sisu lo uba palma ngamna leiri asing bab tanja asida akhoi gi longmi singna mahi marong khadang oina puthokta yadabana tongan pangal amasung tongan ba losing kaya sina duna akhoi lo uba gi thabak sathari asing ma tanfam asida ngasi gi legangna kari karama thorang sing lokhotlaga hangnu leiri ba lo palma yadaba lofam sing asi lo uhunba yagadage amadi lo gi mahutta tongan ma khagi mahi marong sing Thaba yabra haibadu yengsinbagi mathau tarakle Cameraman Sanag loyana paudam jariba Damendra Wangkhemsa Tom TV News Yumnam Khunou Lokol